Ku tabata envolví tabata sufisientemente prepará pa ehersé e trabou aki, di lokual ta e simulashon di tiro, eventualmente tambe si nan tabata tin sufisiente lokual ta e salud mental tambe a wòrdu gescreen, no solamente promé ku nan bira polis, pero tambe durante e añanan ku nan a sirbi komo polis. Sí, esei ta un aspekto ku ta toka e investigashon ku ta tumando lugá. Manera mi a indiká, tin un investigashon awor ki ta tuma lugá pa wak kiko por a sosodé i tur e tipo di aspektonan aki lo forma parti di e investigashon aki i p'esei atrobe e apelashon pa brinda hustisia espasio pa nan por hasi e investigashon aki pasobra e ta un investigashon rigoroso i detayá ku ta bai wòrdu hasi i e aspektonan aki tambe lo forma parti di e investigashon aki. Si kier transparensia, dikon no kier ta transparente awoki? No semper kier ta transparente, pero mi ta kere nos tur tin un meta. Anto e meta ta pa e investigashon por ta uno atrobe rigoroso i pa e hayazgonan aki por wòrdu usá tambe despues. I nos no mester perkurá pa e investigashon aki, manera nan ta bis'é krioyamente, wòrdu dañá, pasobra na final di dia e ora, si e kaso aki mester wòrdu presentá dilanti kalke instansia despues, e hayazgonan aki no lo tin valides. I mi ta kere ningun persona, na hulandes nan ta bisa ta erbij gebaat, ta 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 hañ'é bon, no tin balor agregá pa e investigashon aki no ta uno ku e hayazgonan por wòrdu usá despues. Pasobra esei no ta bon pa komunidat ku kier pregunta, Ku kier kontesta, e no ta bon pa e famianan, e no ta bon pa ningun persona. I p'esei atrobe ta siña importante pa nos brinda espasio pa e investigashon aki por wòrdu hasí i den tur transparensia nos ta komuniká awe tambe ku tin un investigashon rigoroso tumando lugá i tur e tipo di aspektonan aki ta forma parti di e investigashon aki. Mester ta dislumbrá ki tempu nos lo mira un resultado di e investigashon riguroso i transparente aki. Esei ta difísil pa indiká. Kada kaso ta diferente. Nos no sa ainda. Por ehèmpel, mi ta djis duna un ehèmpel, tin un testigo ku a yega serka bosonan komo medio di komunikashon, pero nan no a yega serka e outoridatnan. Nan tin miedu. Mi ta kere ta importante un rato pa kalke persona ku por tin informashon yega na Landsrecherche den e kaso aki, kaminda tur e informashonnan aki tambe ta wòrdu inkorporá den e investigashon. I dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra bo ta puntra mi pa na bo un timeline i e ta difísil pa duna un timeline pasobra nos no sa kuantu testigu tin, nos no sa kuantu onderzoekshandelingennan lo mester wòrdu hasí. Loke nos por garantisá ta ku e ta bai ta un investigashon atrobe rigoroso, detayá pa e hayasgonan aki tambe por wòrdu usá despues si esaki ta nesesario.